Pobre padre. Mira, ¿qué le llegó a hacer? Esa, sí, sí. How do you know how much Kit Kat? Go away. Siempre abajo. How do you know? Ella no tiene nada. Échale gas, mano. This one? Échale gas. ¿Cómo que voy a dar eso? Da nada. ¡Híjola, man! Ya comimos venado. Ya comimos venado. De McDonald's. Oh, sí, ya vi el venado que se cayó. En vez de venado, vamos a McDonald's. Pero cuando Solo para eso. pare de tirar eso. No, tenemos suerte que fuimos a comer barbecue. Qué bueno que fuimos a llevar Rudy's, ¿verdad? Estuviéramos muertos de hambre. Oh, Estilo tenés. Bastante. Pero la puntería. No. Es fuerte. Start getting up. Got the Oculus, these are good memories. Cata Roya. Because you're gonna Suave. be able to release. You always want to earn one, but You're gonna be able to relive all. It's awesome. how much is that camera? 5. 500? Yeah. But Buy it just yeah, you never know. One of these days, dude. better than all of us. Never mind. Oh, never mind. That's usually how it goes with the next generation. They do. That's usually how it goes, right? Because you provide them with the opportunity, the springboard. I will never forget. No puedo. Susan. So, El pie, chiquitín, párate bien. you want to have that balance here, and then you want to get your eye too No close. está pesado. Que eso no No, está pesado un segundo, está pesado. No, la posición. Esa jeva es como que va a el piso. Hasta no estás seguro, no agarras el gatillo, Before chiquito. you start No, él shooting, está just pillando. get comfortable looking through the lens. La cosa más importante es que si no estamos aquí, estamos allá, ¿verdad, Carlos? Aquí, 2 menos. 2 minutes. Yeah, it's hard. Así. When you do it, you want to get some breath, and then when you shoot, Yo me olvidé. Después John, vas a saltar los. ¿Cómo que? Ok. Eso te suena. ¿No puedes? right? Yeah, let's do the rest of it. Oh, eso sí. Esa sí. ¿Qué? Warn me. No me dio. Warn a girl. Oh my gosh. That was so loud. Okay. Andrew, so now A ver, que sigan ellos. Who's that loud? I can't. Hey. Acá, you grab it right here. aquí, no se mueve de acá. And then you wanna move your head in and out. And then you, see how far I am from the lens right now? I can see really clear. Okay? Can I get that ear protector or something? Well, John shot next to us and didn't even tell us. No suena nada. Ese no No, suena. this is not loud. No, that one. Exactly. Ayúdame. Yeah. El pie, Roy. Perfect, perfect. Get comfortable looking through. When you're ready, shoot. Le dio. 2, 1. Uno. No, Uno le di. 1. No le dio. Ah, ¿quién aquí? There you go, Roger. ¿Quién acá? No golpea nada. Ya pensé que golpeaba. Está bien suave. Roger, Roger, apuntale el maniquí. después de Roger le quiero dar yo en esa. Está bien suave. ¿Tienes seguro? Okay, ¿tienes seguro? Sí, entonces lo baja el seguro. Hey, so what's up? How do I do this? Oh, Yeah, I'm left-handed. you're left-handed. el izquierdo. This El es you izquierdo. want to keep like Acá. in here. Sí, para no dañarte. And then the lens, you don't want to get your eyes too close, but practice like looking through everywhere whenever you're ready. ¡Bárbaro! Hey, give me a headset. Do you have another headset? No. Use, Jason. ¿Tienes seguro? ¿Bajas el seguro? Okay, ¿cómo se usa? Oh, ¿no lo estás usando? ¿No lo estás usando? Okay, ahí. Here. Oh, I put it on me, dude. No, no, no. Está bien suave. ¿Está bien? Para allá, para allá, para allá. Ah, no, apunte para allá, no para acá.
Javi. Ya te lo acabaste, las balas. Puros cohetes. Uy. Puros Sí, cohetes. está. Déjame agarrar esa cabeza. Vamos a agarrar esa cabeza. ¿Cómo lo quita? Is it loud? Okay. That one? Yeah. Ya se fueron. Chica, ya que nunca tengan. Aunque ya disparado el último, siempre se queda y disparas. Hasta el agua que tenía. Okay. ¿Ya vio cómo lo cargué? Va? More to your left. I didn't get the head, dude? No, you did not get the head. How far am I, dude? Here, make it behind you. Like Alright, 5 shoot when you're feet ready. away. ¿Cuáles le pones? Son de esas. Susan. Pero hay dos. Close, man. You're getting so close. I'll probably go one more so I don't deplete the bullets. Le va bien. Lo mismo, siempre lo pone ahí. También, todas son iguales, todas. No? No cabeza? I was sorry. Oh. This is my backup right there, dude. Who else? Carlos. Ándale, Carlos. Vamos, Carlos. Échale el gas, mano. Échale gas. ¿Quieres la cosa? ¿Esto? ¿Quieres ayuda? Sí, de seguro. Okay, so está ready para fire. No lo haces todavía. Esto va en tu shoulder. Ajá, aquí. Y antes que tiras, yo recomiendo que con esto practicas poniendo el punto a diferentes partes. Pero para empezar sería bien que tocaras la cosa amarillo. Y cuando lista es bueno respirar adentro y cuando lo vas a acariciar, exhale. Okay. No se dejan, ya no dejar un arma ya montada o cargada. Porque los niños por un error pueden agarrar John, I hit a mannequin head. Did you? Nice. First try. Tú la agarraste así. Scares me. It's loud. That was too far. It's like a firework, but like close. Hey, try to don't hit the metal things. Pega las cosas amarillas mejor. ¿Sí? Ajá. Abajo. Where's my phone? Oh, Ya esto ayuda como para. I'm gonna go get my phone. Avantarla. Descargando aquí atrás. Huh? The cows are coming. No te pesa. I got you. It's okay. Don't get scared. Está bien caliente. No está tan caliente. Está bien suave, se siente. Es más fuerte la 9 milímetros. Esa es más fuerte, golpea más. ¿No está más suave que ella? Ah, este sí es suave, con esta por eso pegas.